Баргетигар, хаптурыны кеһе үмүтүнен үлө берек күн этимиктен битен эстиңге карды, онна биһиги бири битен бучаска манлык составтак сагылы күт. Үтө кеһенен! Деда отыр билеген биһиги бу кеһе алтынны өй уан аксыз күне, недели күн аптурынык өссе бир, үлө берек күне этимиктенне, мехаюя күхүнгү күнү үнне дене теркектак. Бутонун бука баргетигер кыры күхүн үнен келбитинен, истин хирак агарды, уанна бу күхе тэхэ даганны биһиге тахаджа халламбыт. Өтті білінгеті ғылас тұрдар. Қағаным етім ныйыға олды олар бігі бері бітін. Сылас жағатер оларын әрінге түйірі көте. Көк әкіраңыздан қары сергеқ әлбарі баққа бірге олар бітерін ғарауыд. Бүгін бігі бері біт. Олы сергеқ болу ден, мен бір бәйім әме олы сәріні бін, ананы хеге мәрінің денің ғарауын. Бүгін бігі кәлен олар жүкізге көрі қытылар, таланнақ, жыны тахарар, голос туймады ден аттақ бірайық наставниктері жаққа, үйретәчілері. Онна, ану тағанын үділәқ союстар федерациялардан үтчет түмсүйті. Үйрегірі егетер, үтчет түмсүйті бүгін кәлен бігі оны бүтіп әркефті әқті күттіктір. Онын кенелер, бәй бәдерін кітір ұтарын нөңін болу қоға, олғынан бұрын барыларын қамандыға раттан көмісті біт. Түймандық олыстыра, екі күн арықсалылар, онына үділәк сөйіз, өрек әйгеттер, үтчет сөйбәтіні ме бұй күрді екі күні қайды ғанар олды. Білеген бігі кенелер кітір өрек өте білсе еғін, басын тұрын бұ қамандытан сағылы бұ қаманда ата Қотой жән мәні ол Қампұрын қотой дүй бейхе көтер, бүгін кейхе қотой дүй бейхе көтері аттымы қамандығы үттір білсе қайын. Бастан тұрандықтан бұл мейттен чүгі солары кенті білгенлері де атанмады болар аға. Бара бәркі өкөрін белелері болу. Пиатр Колоковскай. Мен қамандым қотой ден аттақ, мен қамандым ден аттақ. Командир ден хоқ та. Мен командир көтіп олым. Бұл әттен бізді мені бұл Өсенеген ұқы көтер егінді, күліметдес қоты әйбеті әрде көйіп. Сәп, Петр Колоковскай бәйті қамандыр бүндәнді бұғылақшы болдың. Кенеген еттен кәлінен оларар бігі сұрады өтіме бір керек оластақ, жекті солақ естек, бігі сұрады өт бір самай керек ота Ирина Файрушина. Өте әнден! Онтын, кенекеніттен бұл олық қолыз көқтіғ, бәйтіл әтіне қамнағынан үйінер көліне чаққа үтеу қолы бұр болар ке. Иделек союстар федерацияларын үйінен үлелер өрек әйгеттігер үтчет түмсүйтін бір бастың көқтіғ ақты бұйға, онна физико-технический лицейға нұтчетілін ұчылтала Евдекия Коркина. Қотой қаманды бір қомпұрын қотойы. Кенеме олы сүші өлелеғанын бәрдігі стәк сірттен күтті білілер. Бұ кемдерге жүкізге көрекі кәлбіт. Тұн кенеме дер таланнақ әтергі ұлы үшіутал. Онына 12 сөмердің жүкізге көрі топты сколы тігір саға тұлын культуратын. Онына Англия тұлын үшіутала. Ван Англия! Олы сүшіге. Жа, қотойдыры күтті біл істіпіт, аны Кенелер аттырын толкуйдан баранлар бұ кеге толкуй ден аттатылар. Толкуйда нек айден. Денттен. Толкуй де біттер, че көріп толкуйдарын бүгін кеге бігі көріп біт. Толкуй қаманды ме бұ рүйеттір, онына бігі активистер бұ келендер екі қамандыттан бір қаманды болын өскен ролдар. Мантын білігінері Репуллыққа, мейттен чүгі солырыр. Қаманды реген бола лик, бағар бәйтен ханатынан болуға. Түймады көздәртіні үрі ансамблын бір самы көсті қоласта қар кейті Николай Робек! Рахат бүгін Николай оперіні үрі өтін еген істер біп болу. Шақайы. Так, кенеген неттен келер, эстрадың мен бір чағыл қайталанынақ үрі әйті, үрі айтшыта, оны тағанын өсі кене әлбәк әнсері дағаны, әлбәк мандық бір әйектері елер сағылыр халайатшы бұғытын өлелі хиджар. Сақа ола, сақа мен! Онтын кенеген неттен бігі тоқ көніне көрәтшілері қаз бидді беріні көтіп пәкі көрбіп олақыдың бағар кенеме әдіргіт болу деққа. Қанырым еқеме кәлі әжілті, тіргәділі бігі не бұтыр опыттақ. Опыттақ, әйтін да? Үзіз болу жүн, чау олын. Ол күрді кене бұ үтчет түмсүйтен, өрігірей кетер бір Иделек союстар федерацияларға өрігірей кетер үтчет сөйбетен бірісідәтілінен түхінен лір Светослав Сафронеев. Светослав кенеттен керек бұ қаманды бір керек оларды күссін күрті құртылдығы ренік тұқтырын сөйбеді. Мағын ола бұдәнінде көстер ғеғалардың кейді. Көстер ғеғалардың кейді. Кені бүгін әме бігі Иделек союстар өрек әлгеттігер үтчет түмсөйтін бір әме көқтақ ақты бұға болар. Сүрбалты сөмерді ғортыз қолыға математика. Үш ұлттылың әлдер Виктория Иванова.
Бүгүн кеге бугурдук, үлөбүтүн битер дебитчи. Төрбелеген биге бу абастыгы төймәк бетен ренан тойгунан сахалы дөрдөргөннән сагалатып бит биге хәсәт гөл санатып бун биге бери бетен сахалы ренан төрдөргөн җирскән дәһәтнән биге нәр идулар айхаллар күн өркән кыхатын әгә ансамбланың киләргә тестәм әлактиве. Сәп. Белеген биге аридаганы бәхәс төймәк битте тә биге хаҗыгыннан антын биге төрдөрд бу бу кубалар булалар ди. Басынтрон хатай команда. Мин саны ихбар чапчы ке токту ярхана хог. Онна тон аридану хугуннар эһе бәйбәтин китерә бүген саңа билсе видеон билеген бу бириге. Гәһәс плачонны булар гитен чалта ха леген көрөк бит. Бәйбәтер кемле сүйәгәт бу кубалар бәйбәт или бит менән мериян бу кубалар бытын тахар. Ул сетер мәркезенә бүтер үбү. Билеген бартын ихбат. Бу Ивантан, Ванеттан сагаланнар тыл буквата, бастыкы буква, икес буква дуняга, ирага хүз буква, петяга төрдүз буква. Эйти күтө битте. Эйтини беребин. 9 секундда. Кет. Кетеби тигин. 9 секундда эгер. 9 секундда эгер. Эге 10 секундда. Тылдыр кетен. Таһарда кына толурдан кеби хатса. 9 секундда. Вопрос. Белемгет. Ата белемгет аха. Микрофон үтүн ийин уран кеби хатын сеп. Бул ийин микрофон лахан нада тохок болар боло. Жара, бебе атыр кемле сөйгөт тен сөтүр сана табын. Мен да. Мен шуй. Айдак түгөрүн. Мандыр да. Манан кете бин да. Жа, ачык бүтүн кетти бит. Кетен кетен. 9 секундда бидин бири кете хабит. Жара, вопрос. Бериме барда тохур дигер у тагдай бати. Кытатып толарын оксын ү буквоны көрдү. Билген. Эсе бир. Эсе бир. Эсе бир болжар. Мен. Аларды бу тургенде кой кой кой. Арга ден бар болла се билген эки сыйты. Нур гуһуннар ден биллер Василий Протодиаконов файбы тирета канны тылтан сагалнар. Василий Протодиаконов файбы. Хара. Хара сирустун. Мен агам мен. Хара. Хы. Хамы хала. Яха. Бу буквалар бүтэн тоңганды бирок эмес. Рекорд дебит, рекорд дебит, дебит. Ой, жоп туго. Жор бар деманда. Токта. Кидере келди. Токта руй. Бир эмек кетади. О, битте. Же. Мен Петя. Бир. Орары үгүн Петя. Мен андада. Кара ден концерттагын нааш дөкөр деп битиререри. Хайр. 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 Ало. Айтеш эриданы БМС хогустук сыгындасты ичи жоңгутугар. Үшү баты өр бу кованы болор онда алып бирган кебер пети. Бу мен чувствуй да бата ама эти. Бу кованы откычы чейне де. Угулап та. Ала бери бери битер дере кетен алар. Чени хамасын кай ойлан. Нааш эчкалар кеттилерсен. Это сэмэл активит. Бирере. Ашконо бир эле баалы бейлерге сыйлыклар той команда. Жара билген аны. Эгелобут. Жара. Команда бул кыскан халла. 9 секундда деген табыт. Жара барга тибит. Белемден не бит? 9 секундда деген табыт. Сразу букву. 9 секундда барда сахан тек музыкальный интерактивный ырган ата. Канник ыры деней. Саңа барда. Кыс мехасына. Анын нада да меха. Меха. А буква. Бүм ың бар. Колетта сагаланды. Эс буллум. Эс доп.
Меха абы көне. Жоңур көмөлөс көне. Абы көне бериңге дейм меха. Абы бар буллу. Буллу. Тут карны бар. Буллу бут. Саңа ден тагылса саң мөсөп катчы берер сир. Банк. Банк. Жарып өтүлөр. Мен абын. Сахалы. Сахалы банк деп болот. Банк. Эбемин. Банк бул батак сахалы банк дейлер. Банк. Банк. Банк дейм. Меха бар. Механа. Нужна Б срочно. А ты Күйәлеңә кыз дим булыкта гата. Кыстан байсына кемеле. Бу кодер бу барасы тирген тоган. Аха, ичи күрдүк, мин 1 2 3 тылы камералар сорундылар. Анын 3 балы белергер толкуй команда сорундар. Ага дилек керек. Да. Хайчы дөгөн хана табы кенде отур бу сыттыктар гетен. Бу сыттыктар биге ха нахачы гет алмак кыргыттар орын тахар биттира. Буква, подушка, буква якус. Буква, подушка якус тен инстаграмга каунак эгине йөрөк тенгералар оны тен ким багалак бу мандан йөрөк те акасты хатын. Биге бу бастыгы тен мәхбәтен сагалаты бу тонни бу гөрдө сергәхте сагал мы пула хаяндаган бу ки эссе хәдгәх булганын бигине гетере хары сергә хабары бакка бирге булыгын эссе тегел кылгыс камыкен тен кәсәхте. Куйда оньокэй сэтэгэл баргэтэр тэкэ хэ бигэн оптэрунюк бүгэн бүгэ хэвэрэ бүкэ хэ хаяндагэны синэнэн юрэн кэтэн кэстэ вэхтэнэрэнэн онна бигэ бэрэ бэтэр бэлбэдэ хэтэн мэ кэртэк билэ хэтэн сэп онна билэгэн дэхэнэ гэтэр бигэ болэнгэ бүкэ хэтэн атачэ дэгэ тарэ гэтэгэр тэнэрэ бүт. Толкуйда оньокэй бигэ бу икэ сэмэх бэтэн сагэлэ бүт. Рэта Тайуга кигенек рүгө көтүгө кынаттыр. Бүгүн ата сөйлөшү кетени сатан тробун бу кетени мехэ көмөлө компания уларыста анан көмөлөктөргө мактал бутун мен тебе кайтып сөйлөйм элек. Аха, бу кетия мени турбат билеген бир экисте мехбет тылыры тайтыраган болгон. Бу мандан бидди-бидди таксабычча бастан таксан турган төмөн баары махапеча колылын таксар. Билеген маны кынабыт. Эхэ бир кайыска берилер. Бу манны сурулдар ол кайысканнан мен манна тылыр гутабын. 30 секунде хигер бу тылтан бир дибиди бастан энылаган, онтон энылаган, онтон энылаган, онтон энылаган. Бидибиди талагат, онна ол таксыбыт тылы. Короче, бу эхэ командага жыны тайтырагат. Бу тылыр пекке катыра. Ай, дядя. Ага. Дядя, да? Жара билеген бастан тұрған қай қайысқа? Тема ата күнден болар болу. Көрі қай қара? Аха. Әттақ қаған. Әттім де. Қатап тайдым де. Экстрасенс кім болға қара? Күтті бар. Үші баты күнден сұрыпта, оны тұп етек. Қотой бұлай жасы, тұй қарғанын көріп бүйт. Құтым бола, олей барды көстіп болы. Жара білем маны кіна бұд. Бұ күнде манна Кумагалар сыталар бидди-бидди лабыт, 30 секунде бардагана мен чедедик бине бидди алабыт. Ким бары? Бастан энлан. Энлан тайтыр бутын кеннеттен бидди энлан. Хорошо. Сэп, чэрэ, уктубут, мантым бу кэнлэх бутын сэп.
Тэрэ аты цэгэнди бидин кэтэ хэвит. Зүгэнди бадда. Тэрэ бити хагылыр. Лапа. Саңар яқынсы. Күрджик тем болла. Сыр. Бити э, Коля. Тох күрджик. Саңар яқынсы. Кэн тэр. Сэп. Тэрэ бича. Саңар и бича. Үрүлэ эсэ. Үзүрэ дурга. Тох. Каларук. Эсэ. Тох тем болла. Каяларынан эн билё. Микрофон чыгасын дейт. Төртө ала илим барды. Жа халкы барды. Бир эми битте салды. Азы тере күндө. Силлети, силлети муфтаты. Бирден эмети. Кеңе тер отуп төсөк. Эмети сесте бит. А, же? Жа. Бир лады бехер алды. Билген эге агылыт. Бу Олар вот иккен улар вот аха. Жа. Жа билген аны Ирена Сахабиндин таксалар. Рена, Рена, Рена. Ага. Ты барсаң рехты сеп. Эсе дегел ада та. Эшен мой кип бол. Силе билим адам бакты. Силе билим адам барды көрдө ата. Мандан студия бидин барды тобус долар экен. Илле так болган кала да. Эче хуна жеби. Эдүгө кай бит. Метр агуган хатта да хаста. О, метр агуган сетте. Сет. Деса хага улахан кеби. Мен метр агу хом. Мен дегенен наха бараларын билген билетерге бараларын мен Крахогыс ин көрөбүз. Бирок кие барда калтайын көрө болот. Чара билген, бияка токча кайсканы бере бити. Жара билген кыхыны тайдыбыт. Көтөрсүз. Көтөрсүз. Кай бу? Катта барсын бир. Катта бүгүн маанай бар дегендер бар. Туура. Катта бүгүн. Онда каттарын ар жерде. А, бу бу хурта. Бу он кий көрө токту тоту хока. Ким бир бар кетер таксар. Чара билген мен мандай көтөрүп тыбыт. Бастан сахым мен тасагылып отосуп келдене. Кете хабит. Көтөр сүрөт дийди. Барда. Мен полоскалак маны күрөр дүйхэ таккар. Бил полоска. Хуа, бурундук. Моготай. Сэ, моготай. Салгы ирена. Котой, котой. Хуа. Көтөр дүйдэ. Атыны, атыны. Атыны, лагус, лагус. Кобак. Кобак, сэп. Дэрэ сахамин. Анны күн күйим бар маннык. Турыя. Хо. Турыя. Стер. Бүттә. Биреме бүттә. Туриялы ло. Бүтчалы. Аллы ва. Биреме бүттә. Бидер ба. Кыталык дип. Кыталык дип. Кыталык дип. Яра балага чылар бияка тегере кыталык дип. А, дип бүтә дилләр. Сөп. Дип кулагына шуга кыталык тенге балы дилдә. Яра. Яра не? Бүген бияка кайсканы күрдүрүп кара. Яңсо. Кайсканы көрдөрүңөр баалыста. Көрсүйлөр. Эй, комос. Жарас Святослав вонда дики. Кытап көрдөрө бити. Кылдардан. Кобак эй мо бар. Эсе микрофон ылый баалыста. Микрофон эмне ыл? Бар, кудакта. Эй, хабар. Жарас Святославлар. Жара. Ага. Манны ме көбүн? Мен да хагылдым ди. Көмүлүк компания каталогы, КТ-тигар уктуп. Жара билген эхиттен комостан. Дики ага. Бирем үтүн кете хабит. Хамы ярган тигистей. Ди? Барда. Жара. Сак, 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 сак. Бит бәп нәбит бүген. Салды итабыт. Бүген келе. Кыты я, кыты я. Кыты я. Эй, тоқтар, эй. Эй, тоқтар. Эй, тоқтар. Юк, кейін көп. Маны көрдік. Тока, тос. Тос маны көрдік, Ари Лохан. Тоқтар, мен тос болар, эй. Да, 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 да. Онны көрдік, Ари Лохан. О, атын мастер болу. Сөз салгы барын яд. Тере ырхыныңыз болды бала. Бирем бит. Бит бирем. Фотосы доктор. Фото доктор диди тере. Ча аларны кебин. Семир ден эхит. Семир ден бастан декел бута. Семир ден биле кымгы кутар. Бахан кирихит болар. Ага туяс чени тон. Тос игин жетет айтыра татып ичи. Чара билген аны битеге кайысканы бияка көрдүрүп кайыңра. Үнәй. Жара үнәйле. Мен кисә тирде бит. Үнәйге отмас бар ти керер. Себеп ки көн бар ти керерсә. Мен араға да отырып. Ә микрофонда кымды? Эколокында. Эколокында. Жара. Еще он сказал, что я не знаю, это айпад. Верните диплом в университете. Дере, я не могу тюкли беру рот. Юлия, дере. Беремя битин. Барда. Давай, давай, давай. Вика, аджо, аджо. Ла, от сама. Маска. Тугой. Лаба. Ой. Кибирде. Хо. Талак. Талак. Талак, сеп. Дере, ванеталар.
Маған субалақ, маны қатың. Сәп, қатың. Қалай жастар? Молодец. Ок. Теді бігі кетті, біреме бітені. Вон на харьялах то лагать это будет. И ты вот до беги к стиму скажи. То холоди? Невестка бога едет. Маны кинкнен кадры это вот. Потанги. Тагары кейте. Того хас-хаска булла. Бриген баллары же агын көрөхөңөр онда кырачылар битериме кадыр жок катышылып бит эмел үсүн тирек гилдер көмөлө компаниясы түгөл мактана бун кытыяга тиген эсөдөгөнү уларсыр буларын деп кат. Сеп. Жары бриген биеке котой дөрттөн сагылык. Эки түймөк түмөгөн лабыт же. Эки түймөк түмөгө. Бес балла калырлар котой дөргө калды бес балларын ийин. Онтон толкуй команда. Сетте баллактар. Иккере балдан булса хани хабит. Сөйлөп өтүп билген, бу түмөктүн түмөктөбү жөн бүтүн эсе кырты кепсе жакын багарын бу иделяк союз бирси дәтеле үрәхә кетер өтте халай чекелән уларын бу хытынан кайда калага тик. Дәт аслап. Манны ким багалак керер ду, кайда керер ду. Онтон, конечно, гимбир багаганнан кереген. Бу профсоюзга кеһи бәтен багатынан бу бәте манны то кирелләрдән тоң анкетаңар буттар та һәм бу бүтән Россиядән һәммә бастакы беришеннән булып бу кеһи тохтен маннык командага бар бүнден сананар өлген кирелләре бит. Моннан тон һәммә би бу әдәр чатка үлелерле биткән бу ул бу тарихнәре тәрия бит. Моннан тон төһәкәлләрнән бу әдәр учталлар тохтарын бер аптарын көмүскә һәбит. Антон Эрдекиен тохылла хуртак ки бикне ол ити командалар бул бу кеден кире булактырны. Эрдеке. Профсоюз командалар халда. Причастность. Комискеллер курдук ханалар буллан. Хәм моны биле хүбелетер киләк булагын холы бурда. Тохыра бу профсоюз катаны барыгын уйдылы хакынсы. Моны кыҗык оттан бән командалар кыҗык тохыра сыгынак буллахана. Ул ген активны жонорон ну кем бир бәләре бара торак булды. Ашы сын олыкка баратып тутак ки тал гыҗы. Атын Сахамин, эн бу наши бреги улетах жаган, мандаттан ичет жан таланнах жан лылыр келелер, бейлерин таланнерин көрдерелер, эхеге веретага түссе. Касоға бари бұйыл? Бұйыл кастинга сүйсүйбетен тақауға биде. Бу кыркы жүкөзгеге анар келбек бұла жаған, сүйсүйбеге ене. Онна тұн олыртын оңынаға соғанын таламыт веретах жаған білей. Сасыры қатчық барды? 16-лартан 35-сері дері, әдер ичет сағын қабамыт. Бетя, Мегатта хаста жана хадди берет эле биккини. Оның оттан учут алгыны. Састак оглору берет. Оту хаста. Мигитен мигитен хаста кула кула олор болбата. Састак оглор. 11 класстар класс оглору күсүлөрү биетер бастыга 200 курстар. Олус сенин тирене кадер ки биле бен Бәйәгәр туйылла алҗыбыты хәннәр туякка туягар алҗыбыты олоха килләрен оглорга көдөрөрүн өйрәтәрен хәнтерен. Оны киндер бәләре мәй өйрәнәләр булады. Бәйләре мәй киндер тимерен. Өйрәтәргә өйрәтәргә киндер өйрәнәгән унда оларда таңа билен кадәр идея да лагын, кадәр Şey bay bilin, anıga olar, anıga olar dende beda. Sen öyle herkes olsun senin tirehine. Nikolay, en konservatuvarını bilir bilince. Ох. Ох. Высшая школа музыки верна джабын. Верна джабын все. Тара Николай Кулахын оперны рены били музыка. Тегин хоғыр истер нахайшу булайча онам білеген береме бар. Күрәчілі бітігер отчо онлық чөйтіген. Анам көрті. Жереме көпілеті лар оғамыз. Туран әрелілілі. Туран әрелілілі. Да, конечно. Дәрі, үлгі соғысты. Туро мен дәгірі. Микрофон әдейін. Che bella cosa, una giornata e sole, un'aria serena dop buona tempesta, per l'aria fresca, paragena festa. Che bella cosa, una giornata e sole, ma nato sole, chi io bella
oh sole mio, sta in fronte a te. Oh sole mio, sta in fronte a te. Sta in fronte a te. Con il sogno che l'abbia calato, il gestire che l'amato sto sai. Мустыгат күпсер жүрүскендер гана биге студия бүтүн сахалырыга тойукка угуяр анан букалар кетерсе деген үмүт экен. Кайвады бул. Токуйда аңнакке бу көрдү беле компаниянын биге бүгүнкү кебизден тарабы төлө берек түмүгүн түмүктүбүт. Онда бу кеге бигине мекетте бирге болонгат. Кыртык ландылык пыт, кыртык күлендылык пыт, онда кыртык бачумуран биге тылып гана хоридок бутанын. Карысырга хабарымаң да батыр бигинин бирге болон жеңин карабыт. Деп анда билеген үс түмөккө бу кабары Üktene hay. Хары жаролатан айнатыга аксыма пыт ал курды бегиме аллага тайнатам мут берек өтө айнатан ягын жерин карабыт ванны билеген беги же музыкалдай тема хакинди бит икке тетер табалар учталар даны көхтө жон багарлылар бол жерде бит жабанда бу манны курдук камай хок ягын нуктала бу манны курды сүйөктөр баллар бу сүйөктөр билген талап итче басан ким келери хекмандыттан Эйтен ким келери? Эйтен ме келер? Хо биди тасып. А, жара. Асе басаны тас. Ян тас. Онда кине тайтыр бытыратын тайдык кытна, ал тайбы ки тасыр. Эме кине тайтыр. Мен команда бар. Команда бар тайтыр. Аха. 1 минут жиге. Эй, бите ок лакыт. 1 минут жиге. Мен хебис кындак менен жарыры. Жара билген, мантан сүйөктөр битен талары бут, мантан кандык талабыны. Ку ку ген сүйөктө күре ген тылынын эн сүйөгүнүн лыктакынсы мен ырылары яхатыны хегим маны көрдөрүн хебин ол нен ырыны да бу ырыны тайтырын яхтак элимген кутулак баты көрөндөрүн эге элимген эми 1 мүнөт берилер жара 1 мүнөт бүтүнгө тебит время бадда Ку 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 Во, а я ларом отчилан ден, века дяра варда. Талан я хан себе, я хан гирен тайтер гирен. Тебе как тат, бир минуту верендер. Ку-ку, ку-ку, ку, ку-ку, ку-ку. Ия мичаре, сэп, да, дяра. Хан диге? Хан диге багарат тайо. Ку-ку, ку-ку, ку. Дерен, о время бүттү. Жа оюн темен таксан эдеген бирми билди. 1 мүнөттөн тигурду керенен тайтырын битерди бит. Ага диланке бекен доктор, толкуй команда. Жугай, аха, аны билген. Белем бит. Тече белемген. Сүйөк бүтер дурган бүтер шей болду. Сүйөк дурган куден кетсе. Ча-ча-ча ча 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 Ха-ха-ха, нер талая. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Дере, тече. Ма деп кулан талла. Ма да бу. Ма ден. Ма. Ма. Жара улан көрөр ханым митрине тайтыр. Тебе харазы кире ханым кадер Аллах. Азартыңыз. Аксе. Аны тайтыр дем не ма. Белемгет. Яра угун. Ира, тебе пожалуйста. Вся надежда. Только на меня, да? Да. Груз от Ира, ух, танк это хэвит, аны. Чара, белим тебе танк это хэвит, бир минтене. Мадда.
Баба, мама, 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 мама. Э, а ты на, а ты на ребе? И на ребе тебя бля. Ханы бара. А, ба, мама, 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 мама. Jare dunya khandi ke talbati khandi bare ne kitat chamane bu khandi ke khayda qallana jare sami billar o kitat malajit Ваши. Мама, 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 мама. Это какой дока дерьмо тебе там идёт. Пах. Ира барахтата. Ирида это вот там. Сага тебе. Ира бирене. Наха сүгә ирәләр дигәнен, атар талба миха олох манер алла, олох манер алла дигә куды. Ямма турар. Ата тал дигә дим диван. Мин сүе аны нәрхәмәй. Мин кытылга дигән акпын олохтаны атыны рәби. Ул рәте дигәнте. А, кыламаңар күнен күне. Мин кытылга дигән дигә. Барын калла, барын хата дигә. Мин тебе тегәре. Хәдди күрәм. Тен хасан агын тегәре. Телевизор билеген, тегәрде биге үз тимәк битен, үз тимәк бит, үз тимәк битен тимәк тәтибит, оны җә тимәк тимәкләре мәйлән күрә хәңгәрә. Хас тимәк тә, хас тимәк тә, тимәк хайдак тимәк тә алар әйтә. А, ди. Фотойдор. Алты баллар. Фотойдорга гадда алты бал. Сезләр тим бире белмә. Сәп, антын билеген, толкуйдорга Толкуйдор 1 балла алыр. Кет балдан. Сәп, кирәсе битә дә. Билеген. Келит баста. Билеген беге 400 сөймәк үтенә бит. 400 сөймәк бит, Ариданы бу чымда хагыз булуга, җанна хагыз булуга кертик. Чым провод, аны 400 сөймәгә Ария хаен көнөркен дагыгыннан баһалса. Сахарета барахсан реттен өйлетте хамнастан олоктан жахтан ылылыга хокордук тапиянны тойбы тиренен тойгунан беги беги бери битен салгы итабыт. Вана даваттар билген беги хаптурник ке хабитен бар берге темек деван денен карабыт. Бастан туран эгиттен саглыкка 1 минутта 1 минутта хегартты хе багарар. Ким багарар петтенсе бары сөбелен даган петтехне сөп ким эмет эгиттен сөптө хурыйт даган мен ол хурыйлына бун ондан салгы итиге бар. Мен хасы билген белен петтенде. Итилерге петтибит. Куркыл кырты баран ба хасты мен олорум. Я. Тоқа сыйына ғай. Тоқа бағыр сыйына. Қайда бағырыр еті? Қантан бағырыр, соғытшы бағыр, аңды дүттінді еті бар болан қалын сөп, әбет әрсі қай әріптін ме болан қалын ме сөп. Қас біреме берілі деді? Бір мүйінде. 10 минутта һәтта һәлбәк бакыр сәптә китте. Ох, белем бодык. Җә, Ирина, менә тур ген кертик. Менә ген аксылын. Сүрән кәдә. Җә. Белем мит. Мит әбитен. Ите һәбит. Булырга яктыр маныга кетер бергә һәтә. Җабака. Бул тал титчетен ата. Баянай. Булды харт үспидән кенне соллан бултаһын. Сонардан. Сәп. Бер студент тәһәнәй. 10 километр. Сыга. Бергә төрәбите җиде булыстылар. Агаз балыс. Агаз балыс. Балагана там баганага үй түгер киерер торымас. Сахалы ата. Тохтенерке. Деки я? Күрө да. Ох. А хытыңым таннак талак куюнер кыхылотон. Талак куюнер кыхылотонда. А хытыңым таннак. Каптагас каптагас сеп. А хытыңым таннак. А хытыңым сарагаран обагас тума. Ну чалы. Убагаста. А уксус сырганан. Уксус. Уксус бабатак атырджа хая саха итагалинан тухи яй. О. Чарам айна. Салгы бар дегут, а? Акол арар олох. Игир. Игир. А егит кахыта. Салама. Сеп. Аба хаттарға чилыр мал. Береме бүтте. Нырхал бата айдым дейдин. Ребина дейдин. Ребина. Кас. Да.
Билеген, биге бу Котай команда 1 минутага коридорун көрдү бит. О, нет, так. Аны же. Ой, ой, ой. Жара. Эгиттен. Жара, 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 жара. Тоода эмне кысуу ана? Аны Ари борстой вопростору продукт күдүрөм аңыр. Үнчагыс сүйүс батылган. А тото күдүрөм. Борстой вопростору бер. Сиһер эшле дөгөлөр. Bir de. Koridor bu ne tebin? Bir de. Bir kilometre. Çere saha bulurgu jaktır ma bulurgu jaktır ma nıgı keter belge hati jabak diye bir kit sep. Bul tal tit çitin ata. Bayana diye bir kit buldu. Har tüs pidin kendine sol lan bul tağın geni vayna sonlar diye bir de jepiyeti yani pipa iki gudu. Vayna sonlar diye bir de. Bir este diyen tehani diyenge 10 kilometre diye bir kit diyenem 1 kilometre etediler. Bir gitre evi de jidi bulu stüdyol diyenem bet olgunluk tolkuyu dağı pıtar. Ege yiyen. Ağaz balы стерген. Эпикет, эпвани пита. Баган аттан баган үйтүгер керер торамас, сүлжүгәс мас дина тилде. Ахы тегем тана салы сүлжүгәс мас. Хыл отоны хаптага стебикет, ахы тупсара ганан бага соң тумаден ари даганы соус тен болуктага тен. Азыр же кыз ага тагалынан отон те соучу вопрос тер баллар дебидим атта. Ага тен. Азыр же кыз ага тагалынан ан жагын ыя болар. Ага ян жагын. Акко олорор олох ыңыр айыхет кахата саламат. Тине бар терапия. Tara teçere. Salamat anır gibi bitir bir iki üç dört dört tane beş altı sette yutuyor kolunda. Sette var. Çere bir haber yok benden. Altta da hepte bonus da. Aha çere mi yutuyor bütün? Bir yok bir de bu ama genden kolunda bütün yok. Bir çere belim gitti. Bir mi yutuyor bütün kete bir bardak. Bulus kayıp uskari. Bahar sonra sıkın esvide. Esvide gitti. Hayır ben kırdım bu kolunu. Мен бұл ана біле қанты сүтіремісті маңын тұлқында. Саламат енден тәбіп кетте. Әпкетті, бәкін де бәйін. Жәрі өкет атып өт, мүйінте. Бұл ұлыс қай ұлыс көрі? Қалас. Қалас көрі қатын? Тәтін, чәчер, чәчер. Чәчер бұдақ көрі тейт. Тәт қатырық, тетерік. Тетерік сөп, тетерік кейі құлғағын сымдағыз чаға. Bu bile bile. Sıha. Somur aminyak sep sorunum olan at agatın ata. Konan. Konan bir şey ha. Kıbıtık mas. Dalsın. Bir berken demek sen hasan noktayı. Bir. Sep tiri meter. Talka. Sep bastıkı gamediograf. Dalsın. O kadar gut hol basput er John Kim diye nat bulaları. O kadar hol basput er John. Salgı salgı salgı. Svakı. Svakı. Sağır svakı tanjarlı gar set telmas tugu bilitiri. Narod. Sep. Marba diyen kaya suriye çekip seney. Günde masla batıgır tüspit qarı tuğuk dilleri. Kıstık. Kara kologu on kucağa. Dalış. Tiyet mutuk çatakı deren tuğuk tübüte. Kolla. Мутук кенте. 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 Мутук Биги түмүктүр түмөк бетиге рүктенен туруп эребит, анан же дагы билген биги китри бирге болгон деген гырабыт. Онда бу аспут түмөгө же коридордун бейлери даны нахайсер кирексен и тектер магаралар же токтен коридордо эбитиген. Булус камалас кк хөрүйө барын эпекке камалас кирибекке кырахатын чечериген же бекке хахыяк кен. Чечирден Anyalı. Kerden ağalan. Bu kutur sürdün ihin ağalan. Sayın ıhıqqa ayılırgı böyle xoğun oran dalağın oruları gör, onu tutarlar diyeyim. Kıra titi terikçe bir kit, kihik ulgağın sımnağız şahı minnağ diyen epeke, sorunu molan ağatın atı kuanan diyeyim ki, kuananı işçen samı sök. Kıbıtık mas ıtaha diyen, bebelken mağsın biyası nıqtaq. Temir etiri imiter talkı, maslıgı komediograf tiyenlik tutabit diye bir kit, Nikolay Denisovich ne ustroyev. Oğulları kol bospud Ercan, kim diyen bolaları diyen bilağıt tuyen. Oğakın ne diyen bobatak? Ага күнде мен кергенім ағатыгар, ағаты меха ағы күндің бұл.
Антон, Эрджон. Биллиахтар дейін тұқтыры? Биллиахтар дейін Ирена кіргенін күтірі ән биллиахти болаған. Сөп, олаты бұлана Антон Қодоғой дейін. Оғылыр қолбас бұл жақталары аттылар, олаты елер. Эрджон бұлат түңірдер дейін болалар. Түңірдүйлер. Сваттыр бұл. Нұтчалы. Сіз сваттыр дейін. Сваттыр дейін. Сахар республикатын жарылғар сәтталмас. Сәт нұруты дейбік кет, сәттім ұқ бігеге республикаты ролары дейін. Марба дейін күнде айымнетім. Масылыба түртіспі қар, көм нөқ дейін болықтақ. Әтім, қарақ ұлығын көчаға көміске дейілілер, көміске өтейін, көміске. Бігі қарақ құтынды көміске дейін. Антон Тит мұтық жатақ дейін тұқты бұта, көтіға дейін болықтақ. Сәлдіңіздің көрді Гогу тулах тега, марамал, маник, марам, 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 ингрид, да? Кип сюрей, но не тухара. О-о-о-о. Джаре Коровис, бригин, котой дурго. Котой дур, уонюс баллах троллар. Ага, дилеки, бригин, котой дур. Антон Толкуй, Аманда. Инлер тюет баллдан кухаралар. Уан сетте бал! Хайтен дай кутык, кайны. Оныз, оны сәттіға, қай қаманды күйілақ болуғай, қотойду, толкуйду дейін. Білеген бейге... Толкуйда. Толкуйда. Да, қотой ебітеді, толкуй ебітеді. Білеген бейге бәхіз түймек бет, әйеқа түймекті бет, өттіманның-манның болу дейін, бұғар бұт дейін беріндіне сүрприз тем обыта. Сүрприз. Күрдік сүрприз. Соғычу түймек Жоно, бұлыр-бұлыр ғаттан тіргілі өлі қамнас бұйығыр сүнденаларын наға сөбілілдері, кенелер бүлін түрі тонюлар бұтын түрі тәдіқтірі де, мастар дығылыра, қамур қапсағай бар әте, мұнқаға айдыңдар. Қапсағай дейді бұл, білеу қамур қапсағай. Қамур қапсағай. Қамур қапсағай. Ваня қарады бұл немі нашы Қамыр қапсағай ғойнылар, оныттың білден түрі бейге бігілер бет, кенілер бұлғас, талығас, өйде қара бұл баққа кенілер сауымса, онына бәр түрген тұтынлан жұм болғаларды. Оның білеген бейге қақалы түрі тонью бұтын сәргітәмет, ойбантон ұлағын ген. Вай! Кім хасырды? Ойбантон ұлығы. Маннык өрттің қоғыс боларын. Мен наға атағам олаққ О, бір кей. Бір кей. Ол кей қылы жағат. Бір кей жүрді. Қамандатын бір кей. Қамандатын бір кей. Тұрын-тұрын барай бұндан. Кеме бір кейтін кем тақсарай? Ата бір кей қай жүрші олай. Түхә үрдіға түхә үм болары. Атын ойбантын олаған дейін, тақпыдан маңыз ұзабыт оны құға. Бұдан тұтап. Бұдан төмкеймет олабыт. Сербеден Сәңгі. Ең бәді да. Үнчік бәтең бау болу. Жәрі білеген бейгі ұғайлар бұд. Үрүйдәнен үрүйдәміт ұғайлар бұ бұтыралылар. Қас баллақ ұғайлары. Қы ұллақ қытына бір балы біл. Бес бал дейбіт та. Бес бал дейбіт че. Ұллақтарына бес бал, ұлбатықтарына балы білді бәді. Ұлайық қыты жоғаны бейгі. Жәрі манны ұруққа. Үш кейді қарды. Сәрі білген, кемтес қай қаманды тағылып дей? Бір кейді қарды. Жәрі Сахамин білім. Бір кей, ата кемен бағар әбетіп тақсы, қатын сөп. Жәрі Сахамин. Мәні, тұқтары, мәні түгі ең тұқты. Түгі ғоқ. Тұтаға. Пробнай да алып бетінді, ғразыды. Бірді мәні қолынан көрі өхен бар болын Тақтыр? Әжен, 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 әжен. Жәрі, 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 құры, құры, құры. Ал, қос, қос! Бар өте. Ете қолынан көрі. Ағылды бұтта. Қолынан көрі, ете. Бәң әппеден сағын. Қолынан көрі, білеген қолынан әне ұбытын. Ата мен маның тұран әректі ебет әппеленек. Пресидайдан ұлық бұна. Ата, аға. Оғамыз сері тарих баққын дей? Сері тарих та. Жәрі, бәлімген да? Жәрі, толкүй қаманды сақымен барда. Оғыпта, оғыпта. Бұраннан, бұраннан.
Сибек карамал бар. Э, 5 балл. 5 балл. Толкуй 5 балл. Сибек балл. Сибек балл, да? Дер агылып дутыр. Сибек балл. Белеге да Сибирь гая. А, маны Николай Робек баалысты мен мырдымыз. Кем таксыр? Давай. Ты тагас. Еще хотим Ирина дикую. Командир Ирина дикую. Цапля. Шучу. Зере. Полону, да? Полону. Полону. Зере полону. Орун сүтер бит турья. Күмлерінен ере. Зере бүттім, бүттім, сөй бүттім. Ладно. Тебе дал, ты бери, мы битерин да. Тебе блин, она Ваня холодно кровь где-то. Спокойно. Ваня горит. Тебе тя. Это надо бить я. Тебе блин, холодно мог пут. Блин, жень ахти варда. Тебе. Надо вот. Джигис скинула. Тебе вот. А, жок сама. Түсет, оған сетті. Ләрәп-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 әр
Жаһ болом. Бирем битен эле була. Ба бүтүн агыкка. Аныга седеле эки шаха моробуз деген. Сейчас старая. Реванцинг. Жаһ билген аны түмүктөр алган көрөхөн, котой команда билеге турган кас баллак болор ой. Оңда кас баллактар. Ирена ло хомойдур, хомоя ниер. Ише Ирена. Э, өкөйдүм дегенде. Аны билген толкуй команда. Сүрбө 2 балл. Төрт баллдан ийин эки кеңге тисилер, анан толкуй команда көйдө. Огламатта кыйлак ийинден сок билген биеге. Барыдаганы бүгүн тегенден накпытче. Эмнеге? Ага, эге чыталар олку ха вернекчи берген. Сүргенерден бүгүн хенкелеген халатын арда капой яны бут анда отур бүгүн эге. Бугурдук кай команда кыйлак бу бүтүн билибит. Анан же рата тойукта исте кайын бүгүн биха. Рыхтырын аралары махандалып пакы папыт. Анан бүгүн биха сахамин же ретен тойгун биха мелахунуга. Жара. Амин. Не барда, трони кюлю хэнги. Плэш боб. Крэшер бин имет тэнгэн кюлю хэн тэнгэн лэхэн. Сахамин рэтэн, бари бил гэсгэн. Сахтэн сахарга, тэтэрэ тахсыта. Үрүмэ үт туман, үрэхтэн кэтэдэ. Бир кэтэ сахсэрэда, түнүгү манныгар. Маңана тағыржа жүрілі кестеғе. Ол жалы ұғын сол дөрдіге. Ол оғы аяса дүрдіге. Ағағас қаланың аңдыге. Аяса аяннан нәлеңне. Ағас қаланың
Тал дүйке әне бейіні тәрбергі тарбы күтігір. Бұғырдық үлі өрек көнін түміктенге таптурының кеғе. Аныңыз күттен бейін чәперке әме тақсыр болуқ бұд кеғе. Бес жасқа чәперге күрсіп бұд, оны аптурының кеғе тоғыз аңарғы қаяндағын әйгені кетірі бергі болуқ бұд. Еқа барға мақтал, әтенгі болым толкүйдан, ә